Ростелеком пӗрлешӳ Чӑваш Енри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн 7 подстанцине видеосӑнав тытӑмӗпе тивӗҫтернӗ. Асӑннӑ технологи медиксене пандемипе кӗрешме пулӑшӗ. Ростелеком пӗрлешӗвӗн специалисчӗсем COVID-19 вирусӗ пулма пултаракан пӳлӗмсене кӗреҫҫӗ. Шӑпах кунта тухтӑрсем чирлекенсене пулӑшу панӑ хыҫҫӑн ятарлӑ тумтирсене сиенсӗрлетеҫҫӗ. Кунта мӗн пулса иртни тӳрех катастрофа медицинин тата васкавлӑ медпулӑшӑвӑн республикӑри центрне каять. Унӑн кашни подстанцийӗнчех вӗсем Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Етӗрнере, Патӑрьелпе Вӑрнар районӗсенче вырнаҫнӑ. Шалта та тулта та халӗ видеокамерӑсем пур. Ҫапла тухтӑрсем дезинфекци хатӗрӗсемпе усӑ курнипе курманнине те ҫийӗнчех кӑтартса параҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене ҫапла ҫийӗнчех сирме пулӑшаҫҫӗ. Коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сӑнав камерисем ӳкернине икӗ эрне упраҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем патне кирек епле вӑхӑтра та таврӑнма пулать. Ну и наиболее удобной, наверное, функцией. Чи мелли ӗнтӗ кунта мӗн ӳкернине компьютер урлӑ ҫеҫ мар, кӗсье телефонӗ урлӑ та пӑхма май пурри. Ҫакӑ кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ ыйтӑва татса пама май парать. Архивра мӗн пуррине курас тесен Ростелеком тивӗҫтерекен ятарлӑ хушӑма кӗмелле.